بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Кхин элчан хьадис хьахор ду вай. Дала шайна шайх къинхетам бийр боцуш, Дала кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дела шайга хьожур воцуш кхоъ ваьлла кхунна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш бу те уьш, бусалба вежарий? Хьалхарниг. العاق لوالديه. Шен дай-нанне гӀо хилларг. Шен да-нанне гӀо хилларг. Шен да-нана реза ца динарг. Хьалхарниг ву шуна. ШолгӀаниг, ومدمن الخمر. Корта бахош хила йош йолчу хӀуманах тоба ца деш, и корта бахош хила йош йолу малар хуьлийла, озар хуьлийла иза, кхолларг хуьлийла иза, бен яц, корта бахош хила йош йолу хӀума, иза Ӏад ца юьйцуш, цуьнан тӀехь оьззаваьлла, цунах тоба ца деш, велла хила вош волниг. КхоалгӀаниг, والمنان بما أعطى, ша делла хила долуш долчунна тӀехбеттамаш беш верг кхоалгӀаниг ву, эцу кхаьнга АллахӀ Дела кхана долчу къематдийнахь хьожур вац аьлла кхунна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва